Memang pandangan kata jak sang le. Ya. Gak macam tu tak tu. Ya. Oh, jaga-jaga Bang Din main motor nantinya. Tu aku jaga dak nau cái aku besar deh. Tu kote bay le secang boleh bo. Tetang sabo. Sabo, gimana jaga. Yang ini Ya, pun apa gaknya Bang Budi? ada hukum baju hanam tu mong terpih ka. Oh, nya. Ada otak ngambut. Adik kan. Sibuk ngembut tapi. Katanya nanti ngak bawa ulo ci rumah nanyo ketak gelam ku ka padahal. Payah koh. Takoh oke tanya English. Kebersihan sebagian dari iman kepegah ha? Takoh oke panjang biasa bawa kiyun ku bawa kiuro sabo sabo. Boleh meng tu terus pak koh na tinggal ku. Ya, baru sa ora Jumat ka lewat nah. Lewat. Banyak kan. Ku je jadi nyo ho ada program le takoh oke Bang Budi? Haji perjalanannya awak lo. Ho rencana Udah timur deh. Jalan jauh Medan. Medan, tu jalannya ke timur, Pak Ngaidang. Bukan aja, Menya rencana pun Langsa. Kadang lewatnya. Kadang lewatnya Itu mana ni yang kau rencana? Ya, man muno tam doa antang berselamat bataja, berselamat batawo. Hai lekanya. Yo untuk tajam istilah ji pergadah suntuk repressing pemudi 3 go aja. Berokon tahu tang kerja beleng pelain. Lok tu ko nuk kampung. Mantang panji. Mantang menje. Tapi hana pupu. Karena ngon yang balung pekat gede. Ya lagi nyo tajak aju. Di tam anteng lagi ada perkasanya berselamat bataja, berselamat batawo. Amin. Oh yang kajadeh tajaknya Bang Budi. Jadi timur. Kude harah Medan lah. Kude mutu pak ngai jong ka jabuh minyak motor yang buat lu ju ngos tangki pak ngan abe minyak tu ke anak. Tapi yo. Katanya na ju ji mai pada nak kira aja. Ya, pada ga kana pernah hanjak Medan Bang Budi? Tapi galam. Galam baru nyo. Pekat lengan di. Siap dempu awak motor bukan kana awak bak ngon ya. Motor apa? Di program pokoknya arah Medan tu. Pak ai dong motor tapi yo hendak. Bukan long minyak buh ju ngop. Bay tangkian. Pak ngai abe minyak tu bati kau hanang kat tu tapi yo. Jadeh langsa ke langsa tu. Betul lah kanyan. Jadi tiban cara yo. Tak apa tilap. Tilap Tilap baino ke? Kepu ketua motor ko. Hari rumah baru ada puduk tilap MU. Kutoh napu je darah. Temanya pergi ke kenan mandua Hai. Yo mandua kau dong Bang Din ba long timang. Oh, nya. Apa ni tu? Nya. Wajib benar so jaga ya. Apa pihak jaga. Long jaga dak nau jaga dak dek. Ya, boleh lale ente Bang Din ente nya ke pandangan hal lain tu bayang pugo nak kok bahu. Memang pandangan kata jak sang le. Ya. Gak macam tu tak tu. Ya. Oh, jaga-jaga Bang Din main motor nantinya. Tu long jaga dak nau yang besar dek. Tu kote bay le secang boleh bo. Tetang sabo. Sabo, gimana jaga. Yang ini Sabo tetang. Dia aku pegah macam tu punya je. Tetang ni pih model bulat Bang Budi ni. Ya, nana sang tetang becak katanya. Oh, lain ke? Tetang dah metik yang ada yang warna orangnya lain. Oh, ya, macam tu jino itu biar model. Ya. Jadi muka tu tilap baik ke bahayu mah. Baik lah motor. Lagi yang jusuk ju baik ke bah. Tak ke bah ni dek gadah tilap tamai ju. Oh, lu dah ye long ko motor mendu habis tinggal tilap tilap jalan raya. Sekejai tu bah. Oh, berapa nak ke bah habis tilap? Baik motor. Oh, nya baik le. Baik le ke bah tilap ni ada motor kan baik tilap ju. Yang hanya dapat mang tilap lah rumah lah masjid Bang Budi. Mana hai kan tilap mahal ya. Hai walaupun ada tilap tu walau pim tu je kan 30 ribu sih. 30 boh pada ka 30 ribu. Oh nya benda kira mana. Ada kali-kali kan. Tu je kan nak hopeng long hari-hari. Lepas je gaduh-gaduh tilap. Katanya. Mana budak. Untung nak saran-saran kayo kan. Dari rakan Kamu baju mahan. Tak jerat. Yang mana berarti tak gerak aju.
Tak kira aju. Bismillahirrahmanirrahim. You mana maju nyoy. Tayo eh. Banyak.